Positif mental attitude kan tadi? Ya, positif mental itu kita bisa narik kesimpulan tuh dari situ, dari semua itu tuh. Simpelnya tuh ketika kita berkemah atau ngecamp di dekat sumber air, itu kita akan mendengarkan beriak air secara terus menerus. Nah, lalu ketika kita ada dalam tekanan, entah itu ketakutan, entah itu kecapean, apapun itu, Dicampur memori dan dan lain-lain, imajinasi. si beriak air itu bisa berubah menjadi suara tawa Kunti atau wanita atau apapun itu yang kita takutkan sebelumnya, yang pernah kita dengar dari televisi atau misalnya dari media sosial bahwa suara Kunti itu seperti ini, hihihi, misalnya. Itu tuh bisa berubah menjadi itu ketika kita terus-terusan mendengar suara seperti itu. Suara air kan bakalan terus seperti itu. Itulah kenapa dalam kegiatan luar ruangan itu tuh kita gak boleh terlalu dekat dengan sumber air, apalagi sungai gitu yang ada riak air dan lain-lain. Itu pertama kita tuh bakalan susah dicari ketika kita dalam keadaan menjadi survivor atau orang yang tersesat. Tim SAR bakalan susah mencari karena pendengaran kita itu dibatasi oleh riak air. Yang kedua, ketika kita dalam keadaan survivor atau orang yang bertahan hidup, kita tuh cenderung berada dalam tekanan. Nah, tekanan itu bakalan menjadi ancaman untuk diri kita sendiri.